haira kupaziku kapena patapata buluku lake lonyotsoka patali ngati mabwerekana ndi makoswe inanso chikabudula chopyola mulingo chopanda mtundu ngati chogwirira ntchito yakalavulagaga chisukumba chitamuvindikira dzuwa likuswa mtengo lopyereza mapazi omwe adachita umasiye wa nsapato kumbuyo atambereka chikwama chake cha makwerero chofanafana ndi chigubu akamayenda ndawala m'masomo ngati wacheredwa kupopera thonje. Amalawi poona ali abwana akudutsa osadziwa ndi nkafa nsiyanja amasikini aku Ulaya. Mukanadziwa inu azungu enawo akugonera mtentha ndevu opanda chomwera tsiku ndi tsiku akugona kumimba kulira malikhweru. Mayiko enawo akudziwa ndi osukusula nchifukwa atakupanga masanje kwathu kuno kuti Amalawi nzungu lidamuyesa ngero. Ndikanakhala nzungu ine ndikanathawa umphawi ku Ulayako kudzatambalala konkuno kuti kwaphweka. Apolisi sibwe kundifunsanso chiphaso cha paulendo. Hi guys, it's Sam Mavita again, and this is Sam Mavita TV. Palantu atatu musiku wa lero guys, apapa ndi moto kwanira tifuade pange Ndakatulo tizisewera Ndakatulo zosiyana so mukhoza mapempha Ndakatulo yonse imene mukufuna ndizisewera, mukhoza mapempha Ndakatulo yonse imene mukufuna muzisewera. Tikhoza macheza live mutumiza message ndiwerenga ndichula zina lanu ndikomweso muli. Please ngati mukutumiza message mulembeso kumene mukuchoka kuti tiziwe kuti amene akutiona musiku wa lero ndangati. Apapa Ndakatulo ya Hadison Jamaso imene akuti ndikadakhala nzungu. Banja lonse rumaso kunsewu mwinanso kumandilondola ndikangoyimitsa munthu kumulankhula anthu amumbilira amve nzungu walankhula kuti chani. Buluku langa lonyotsokanyotsoka mukadayesa sitayiro ena mwa inu mukanagula lanu ndikulinyotsola muvale za ku Ulaya ndikanakhala nzungu. Yes. That is Hadison Jamaso. Tikeso Ndakatulo Hadison Jamaso. I don't know mufuna Ndakatulo yanji. Munduze kuti mufuna ndike Ndakatulo yanji. Munduze kuti mufuna ndike Ndakatulo yanji. Ndakatulo mene ndisewera. Ndakatulo mene ndisewera. Mene mungaduze kuti ndike ndisewera. Papa tikeso Ndakatulo ya Hadison Jamaso. Benjamin Harawa akuti work on camera position. Yeah, papa koma ndigwisa ntchito phone. I'm working on my phone. I'm using my phone. That's why china chili chosa papa. Chikoneka ngati mwakuti I'm using my phone. I don't have any mic. You can see I don't have any mic. So that's why zikoneka ngati kuti zikuchita ndi balance light mukhoza kuona kuti zimene zili pa screen nditenga kufunikira kwambiri mutakha kuti muona koma sizikuoneka chino chilichonse. Apa ndikeso Ndakatulo ya Hadison Jamaso ikamata Hadison Jamaso andika Joseph Mazizika pena Robert Chiwamba so sindiuziwa kuti ndiyambe nditi koma ndikubweranso ndi Hadison Jamaso right. So okay, apopo. Hadison Jamaso. Okay. Kulilira mulakatolo. Misozi ya chikumbumtima yaperepesa masaya anga, manja anga akulungiza khosi nchisilesile cha mvumbi wa chisoni. Kuuchinjikiza mutuwu, kuganiza kuti mwina kutsakamuka kugwera pansi, maganizo aundana, kulemeretsa mutu ngati ndasenza thumba la miyala, m'mimbamu mukuchekacheka ngati mwayikidwa malezala, misozi yochezera kusakasaka mulakatolo wapaphata. Thupi lonse likunjenjemera posimidwa ndi njakata, yomwandilidwa posowa mtengo wogwira nyengo iyi yachisoni. Mtima susangalala kodi ukakhala wanthabwala za nthanthi wachikondi chofunga mala wosekaseka ndi aliyense okwawira kwa amene iyi ndi Hadison Jamaso amene analakatwa Ndakatulo pota mwalira Obrey Nazombe amene ali dolo kwambiri Benjamin Halawa akuti okay abwana ndakuti okay wike Robert Chiwamba nkhani ndi ya chanko ziko kwambiri Ndakatulo imeneyo ndi sakasaka gazi ndi Ndakatulo zochuluka kwambiri so mwaweruka bwanji kunchito guys mwaweruka bwanji kunchito ndisakusokoneze Ndakatulo ndi imeneyo watisiranji ife pamphepo ndikaona zodabwitsa kusimongoli muli bwanji ya January soko akuti mundisewereko Ndakatulo ya Robert Chiwamba ina ili yonse okay guys Ndakatulo imeneyo ya Robert Chiwamba ndipo ndikusakire Ndakatulo yabwino chisomo chawe yakuti amwini Johannesburg I'm from Chinsapo 2 pa happy landing okay ziko kwambiri say zosangalatsa kwambiri
Johannesburg guys mwaruka bwanji kunchito koma kunchito mwaruka bwanji tandiuze Michael Benjala kodi izi ndizisisa Yehova akapena zinsisi za Satana wagwali ndikachele kumkafe lisimidwa walisulira paphata kukamukongoti kakasi. Okay, Patrick akutuma kwana iweyo taika chiwambayo atambire chiwamba mamufu naiti komano ikamata inda katremene ike chiwamba wabwino kwani laphwelali ndidimba nzimbe unyung'unya kholo lathu latsikira kusabwera kuli chete kunkhadze umasiye kuti chite changamale kuliseweretsa ngati mpira wachitanyo nanga tikatambalale kwayani ndi luso mudatiphunzitsa lija losinjira mawu ndi nseketso siuyo lipasenzani wasenza nkhawa ali yakoyo. Okay. Fatima gift kuchokera kumangoji kwambiri akufuna solo bade chiwamba iwowa. Joseph Madzedze yakudzedzera mano ndikhulupirireni ndakatuya samba kuno kuthaika matha ndakatuindi kuika Robert chiwamba ndizakwatira magisaka zayaka amene magwizana nayo ndiuzeni apo LC ndikusewera ndakatuindi nayo sia Robert chiwamba koma apapa ndikuika ndakato za Robert chiwamba sokwana ziwiri so tiyeni tiyambe motere. Chakukwatira magetsi akadzayaka siningakulole kuti udzikavutika bondo pansi pamafuwa pepepe kapena makala m'manja zikhakha ameneyo ndi Robert chiwamba akuti ndizakwatira magetsi akadzayaka fibe mlanga akuti wow nice guys samavita ndineyo this is samavita okay so kenda katondimene ngati walifunitsitsa banja kubungwe lokonza magetsi kukudziwa kaya ukawatukwana pena kuwaopseza ngati akuyenjeza banja sitingayambire mu ndima sizoonayi akadzango yaka osazima kwa mwezi iwe ndine wakuguwa basi ati dzulo nakadandaula kwa amayi anga asa kuti ndikuchedwesa ifeyo tukula zaka zupita isa mayi anga sanga kukwatire mayi angaso sanayambe apangapo kusaweruzika kuozimisa magetsi. Robert chiwamba amuna onda last born. Okay fine watching from England Abdul Kondwani wow azatu muzatitenge tusiku lina wakuchali chiwano ati wapitanso kumuuza ndisalire kudya ndikuveke mphete malomo omuuza asalire kudya bungwe la magetsi lisiye uchimo ndikusawaluzika kuozimisa magetsi chifukwa ndidzakukwatira magetsi akadzayaka nde ati kuli anyani ilibo tikireni ina mopolo maluwa live in Cape Town big man kane chiwamba mufuna chiwamba udzikatunga madzi panjiko dzikathira mu nyanja zamakina wodwala chifufu ndi majeniseti otsekula ati saka kuuza ndi mwayichabe koma ungo sichingamachitikire mu mdima ndipo singayerekeze kumakapanga malonjezano pamaso pa Mulungu magetsi palibe ungodziwiratu ndidzakukwatira magetsi akadzayaka sindikumvetsetsatu kuti sukumvetsetsa pati za chikondi changa be mmene wasalaliramo zoona udzikagwira makala chikondi changa sichingakulole ata ndikuti sindikumvetsa kuti ukayikira za chikondi changa pati iwe buu mmene kamwetuliro kakukongoleramo udzikamwetulira mu mdima mmene timauthenga tathu tapalamya timazunira muja tidzikakanika kulemberana mafoni atazima kamba kosowa magetsi asa ndidzakukwatira magetsi akadzayaka nde ati kwabwera atu majenereta anthu amatitola kwathu kuno shuwa koma yang'ana mitengo ya mavero vuto lathu lija likhala nkhani yakale akuti zima kafologoka zikusintha ndithu zikusintha majeniseti woye kuyamba ukambirana ndi wokonza makeke zakozi zikumveka ndithu. I'm watching from Durban Mustafa Amin ulemwako kwambiri ulemwako ulemwano niyo big Jeras down iweyo ndi one ziko kwambiri kisomo chawo ya ziko kwambiri muzizoza kwambiri kweza chigulu sitingasekerere kubwerera kunkhani ya iwe ndine buu ndakonzeka tukali kuoseka zawo kwati wathu koma sindinasinthe anta akadzango ti thawu sazima kwa mwezi iwe ndine sakamentira ukwati ansembe akati ninkhe basi ndzakukwatira magetsi akadzayaka
amene yoyo ndi Robert Chiwamba. Ena mpa kunyoza. Okay fine, ngati mukunyoza is okay, komano kwa amene akusangalatsidwa nane zimene ndikupanga apapa, just you guys were having fun. Koma ndiyankheni kuntchito kwanu guys, ntchito inali bwanji musiku lalero. Ena mwinaso mudakagwirabe ntchito zabwino zonse. Papa ndika Ndakatulo iye mene kukwatira chibweza kwa chakali ndicho sandika Ndakatulo Robert Chiwamba koma. So let's have fun. Muzipanga bro. Fatima Gift zikoma kwambiri ndipanga zimene zozo nditwa bro. Tizipanga apapa kufunika tikhazikise siku ni makambirana ndi anthu ena amene amapanga maprogram a Ndakatulo ku Malawi mawere siyana. And I'm watching from South Africa, from Free State. Oh, thanks. Lero ndi birthday ya Sujua. Ulibe ene Ndakatulo concerning birthday please. Oh, ndi Ndakatulo. Yeah. Happy birthday to ndindani wanu koma please achisomo chawo yatuzeni tiyimbe nyimbo ya happy birthday tiafune zabwino zonse. Mukhoza kuchita screen record video iyi ndimba happy birthday live mukakonzeka munduze. Mukhoza kupanga screen record timba happy birthday song. Apapa ndikusake Ndakatulo ya yokhuza ndi chili chose happy birthday koma ndike Ndakatulo ya Robert Chiwamba amuna onda last born ndikuisakasaka apapa. So let's have fun guys. Ndakatulo ya Robert Chiwamba Ndakatulo iyi ndifa ndike Ndakatulo ndi Ndakatulo yoyambirira zenizeni za Robert Chiwamba. So let's do it right. Ukafika atu kumene pamalo aukwati zikumana ndi chairman wa komiti monga president amakumana ndi anthu ofunikira akafika pamalo pando wa beyo otuma ndi olipati apa uli serious akakulozera wakumbuyo kumalamula adalanzathu awa kalekale asadapite kutchankho akadali makape tikumasewelera limodzi kumagemulana bale. Lero adaphunzira kuti ndife maperi wopanda nzeru za mdziko ndi zotsala ndilondole Yesu. Ngakhale ndibwereze standard 8 ka 6 anichape bwenzi from 2 kuira kwa kasana. Is my dearest friend. Okay fine, thank you. So ndikusatira papa Ndakatulo ya yokhuza ndi birthday. So yeah. Ngati zibwenzi za pachanko kusakayike adala amuna anga awo kalekale tisadapese chuma kuotcha makala ine ndikugulitsa zitumbuwa akumachita kumveka kafuko katonde asana ayambe kudzola zonunkhiritsa pakhomo asakubwera usiku akumandiwusa kuti ndine wokongola kuposera wina aliyense. Lero adapeza chuma kuti sindiwakhala ndine wakuda ngati ndimachita kulandirira alawansi kudako sandziko ndi zachibwana ndilondole Khristu. Ngakhale anthu andinyoze kuti sine wokongola andiuzabe ndinalengedwa mchifanizo chake. Ola ndinene kuti sanganditengere kugulu ndine wachimandiuze ndine wopambana mchifukwa chake ana ndifera pa mtanda. Banja lidzatherako mpano komwe Yesu andidutsitsa kuseri kwa manda. Ndikuti chinali chibwenzi changa ichi kalekale ndisanawididwe ndikadadya gofu kukhefu chikumandiuza pamavuto ndi pamtendere tili limodzi. Maluwa pa Valentine asakushota palumu panga. Lero adatiwika kachibwenziso kadaumira kompo ati ndifa takataka. Sandziko ndi zachabe ndilondole Yesu. Ngakhale ndikhoze T+ chilichonse andisekererabe. Maoneni chidzadzireni pa GPA andiuzabe ndili ndi mapulani abwino ako. Sindili moyo chifukwa cha digiri kapena kosi imene ndikupanga. Tsogolo langa ndilowala chifukwa cha Yesu anandifera pa mtanda. Adalanzathu awa mbuyomo. Video show yanga isadapse tikuonetsabe mafilimu pansikapo. Akumachita kuloweza imani yonse tili limodzi mani dani. Akumachita kukuwa atalowa ulere. Mbali inayi ma Nigerians achita kukuwa Chineke Godo. Ndi filimu iti yomwe sanaonere ulere chifukwa chokhala mzanga Eastern Kondozi Shaolin Soka ndi zina zoterozo. Lero akuti sangachizenanenso mphawi poti video show yanga yapsa. Sandziko ndizokhumudwitsa ndilondole Yesu. Ngakhale zanga zindidere andilonjezabe moyo wosatha. Katundu wanga yense kundibera koma iye apereka chiyembekezo. Osasitika moyo pachuma ndi juga yobusa kwambiri. Ndikunenetsa atu adala akazanga awa. Chito sada nditere ndikununkhira. Thank you guys for being with me. Kwa amene lipokonerabe guys, ndakuthokoza kwambiri ndi ndikuthokoza kwambiri
kwambiri mumve kuthokoza nditochokera pasi pa mtima nonse amene mwatumiza ma message nonse amene mwapanga like video koma guys pala anthu 17 amene tikuonera papa pala anthu 18 amene tikuyang'anizana papa but why guys nonse mutakhala kuti mwachita like anthu ochuluka kwambiri aziwa kuti mukuonera video iyi ndipo a YouTube apanga kuti video iyi ayonso apeze kuti ayionere so guys please like this video guys ngati mwayikonda please adali matradi yokumayimbira ana mafoni tiyenekera nyamule mabampala lero adayamba uyo osafuna nkuti basashapu mkomwe kuti tiliswa galesi zandziko ndizaukape ndilondole Yesu ngakhale ndikatunge 5 liters ya nchemo sandiona kukhwachitsa chakudya kukhalira kuonjezeretsa kukhefu koma iye akhala nanebe mabwenzi chinipondetsere micho ati ndine okhwachitsa ndimavala malebo achikale koma iye mbukhula moyo adandichonga andilimbitsa mtima zivuto zitani ndingakunde bwanji Francis Matemba Joseph Mazeze anakumana bwanji from South Africa tinakumana bwanji from South Africa that's my favorite point my brother I will tendere wa mutima ndikhala nawo kuti ndibwino kuchongetsa kumwamba kulekana kulimbikira kuchongetsa kwa mahopo uku nkukhwatitsa kwa Atate ndikuti tu adali anansi awa asadapese banja tikadali madespa tikumakambira anaza mmene tidzayendera ndi zibwenzi zathu monyada pokadalitsitsa kuguwa maukwati athu uku tikumati tidzakhalabe ma best friend zivuto zitani lero adapesa banja akuti ndife madespa aufredikedi sandziko ndizotsala ndikhwire kwa chovala cha Yesu ngakhale nditchedwe despa ndivomerezabe kulalikira uthenga wabwino olo maso azifa atiuza ndife ovomerezedwa kukalowa kumwamba ngati anagwiritsa ntchito bachala wamkulu Paulo ndikulekeranji kugwidwa osagwidwa tili limodzi m'chikondi cha Atate musatengeke ndi chikondi cha dziko lapansi ndi chosakhalitsa okondana akondana pa zifukwa pamene Yesu atikonda mu zofowoka zathu tikadali ochimwa adatsika kuzatifera mwakhala nawo atakuyitani sangaukumbukireni soni kuli bwino kukumbukiridwa ndi Yesu monga mbala pa mtanda aliyense angane ntchito idagwidwa pa mtanda ija 4 likes guys then akwane 10 guys akwane 10 guys my likes like this video if you love it phone ya ukondedwa mwaikumbuka Ndakatulo manager ya Ndakatulo ya mfumu Kenneth Khondiwa so adali anzathu awa kalekale asadapite kutchankwa akadali makape tikumasewelera limodzi kumatemula anabale foni ya ukondedwa kugwira foni ya ukondedwa nkulimba mtima musanagwire mweranitu panado ngati mmadzibaya Jackson wa shuga chitiranitu ngati ali pafupi mankhwala a BP mweranitu ngati mmakhulupirira kuti kumwamba kuli Mulungu ala chisumphi pempherani kuti Yehova alandire mzimu wanu muli moto lawilawi mu foni ya ukondedwa zoti banja ndi thupi limodzi amanenera mbali zina koma pafoni pokha ndi matupi awiri kumakhala kuyimangira mpanda foni ati okondedwa saone kutsegula chabe kuli password mwina okondedwa aone zithunzi kuli password mwina amati aoneko nyimbo kuli password kuti apite kuma message kuli password mwina okondedwa aone na WhatsApp kuli password koma mapassword osewa mmakumbukira padzavuta pano mukadzadwala mwakayakaya okondedwa mwachikondi ingopemphani kuti be lero muyende ndi foni yanga nani Samavita iweyo likuti akangolezani kamba okay guys ndili kutali okay kwamene mungaziwe ku Northern Cape South Africa ndimakhala ku South Africa Northern Cape so ndidera ling'ono kwambiri la Kakamasi limene ndimakhala so yeah ndimakhala ku Kakamasi sindingabise fasi ndimapanga za ndale so palibe amene angatisakesake ndimakhala ku Northern Cape ku South Africa so kwamene mungafuna ndipeza namba yanga ndi 073 39257 ndili pa Facebook Sam Mavita ndili pa TikTok Sam Mavita TV Instagram Sam Mavita TV komanso pa jana
I don't know. anasiva kuti fisheries Yeah, yo koma ndili malo ambiri samavita. Yeah, so number yanga 073553927. Thanks. pogwira foni ya okondeka lero sainani zonse lero lokha ingopemphani muone foni ya okondeka ndipo mungoona kuti anakusevani kuti chani kalezadi nkhani ikathera kwa Nkhoswe mutaona kuti anakusevani kuti nyambalo enano anakusevani kuti smoko enano anakusevani kuti hardware amuna enano anakusevani kuti kayuni kambatu kumenya kumakhala kunyozedwa ndi zibwezi pa WhatsApp iwe wagona gada chauko uli pa WhatsApp adonanso agona gada chauko ali pa WhatsApp ndi chibwezi nkumakucheda kumeneko amvekere ali kuti mwamuna wakoyo mkaziyo poyankha mvekere ichi chikugona apachi chakhuta muli moto lawilawi mu foni ya okondeka mwina muyesa ndapenga awuzeni okondekawo kuti mmakonda akayankha chimodzimodzi awuzeni lero lokha musinthane mafoni. Kode guys, munamverapo Ndakatulo iya madzisayo akawa mwatumizira Excel guys. Atumizire na Excel. Ndinkakuona wanga mtima kumala sapa. Atumizire na Excel. Ndalipa chibwenzi sizikununkhira lo pang'ono. Moti ndikulakala kachita phukiranso chathu chikondi. Mwina nkudza kumbutsira chibwana chamakedzana na chija. Tikutsopetsana maswira akumtengo. Ukuti kulandizana mwera anga toti yaga mazulu. Kuti chisi kwantu wagalo nkakano nkandiuchisi. Samavita asakoneka chani guys. Kuma iwe ndine. Chitati chathu chikondi chibwere chimati. Akoza kukhala macheza kutsamira. Takumva ni maisaku sirikali tachitani. Okay guys, ndichita Ndakatulo maisaku sirikali. Samavita sakoneka tu Kabwe town Zambia tienayo Kabwe kuzambia but do you know guys celebrity na saku Malawi matenga ka prove amati basi no Zambia I'm Zambian I think naneso ndiambe kwankho kuti ndina ku Zambia guys Mazambians ndima kunyadeni kwambiri guys we share a lot and I always appreciate guys uyesese kudzisungoera nkando dzabva usatengereza akazama kuona kulitsa thupi rawo ndi makwazi mkazi sakhalandizana ngati chipanda cha moyo ndidziwa ali pambiri okukhumba iwe mabore chiluke ndi wanjuchi umasala kuti adatsegula khoma ngakhala mata chibweza chidaphetsa kuno koma dziwa lero kuti madzisayi walakawa achikabudula muna wanga mwanyamata kwa galu pakhomo simukukhala ngati mbuzi lowadza mchere simugwirika nkhoso lopang'ono mukachoka kwa masiku mugona kunja ngati ugawa mphede mchisika zoti chibwana chimalanda mwamera madzi chinyamata chobwera kukulu chakudyani bambo nimvinguku mutu kumagwirana angoya atsika anosalangira kumachita chipirikanye ndi ine amuna wanga achikabudula takugwirani mtimawo chonde ule mutu sangandipatsa anawo ngati nomera nawo chigoba chimodzi taonani mbiri yanu yanuka mathaveni mosemu nyikati kufuka nduzi kumamwetsa anthu analama zawo chonsecho nimkulandira thuta mbala tikatha ndalama ato ndikubwerera kukuchisa achikabudula okay guys kwamene tili pa line I just want to say thank you so much for being with me koma tizindike kuti video yale sataka kuti wachita like that means ngati tili anthu 14 pokutha pa 5 minutes tikhoza kukhala anthu okwana 30 so ichiteni video like cholinga chokuti anzanu saonere nawo. Thank you so much. Okay, ena ndipempha Ndakatulo ya anakumana bwanji. So ladies and gentlemen, boys and girls, akulu ndi ang'ono. Koma guys, ngati amene alipo amene sanachite subscribe, please guys try to subscribe. Okay, apa ndikufuna ndisere Ndakatulo anakumana bwanji. So let's have fun. Kufanele wathanzi wangwira nkumara balandiro dasindira kalanga. Mpuku bakhulungu mangu othalipo na nthengo mwasinganga. Anakumana bwanji. Anali mwana wanga wa sukulu ankaonda kubwera ku nyumba kwanga kuti muthandiza kusova masamu mtsikana amavala modolola mtima uyo siketi yabudulira zibwera zonse pamtetete tsiku linalephera kupilira mtima wangu nakankha mwazi ndi nyeso zachilakolako mmalo mongosova masamu okena lako nangosovera limodzi ndiye mwini Agnes ndi mphunzitsi wake pampopompo chibwezi chidayambika kenako banja moti pano ndi mkazi wanga anakumana bwanji pamaliro mayiwa
ndinaona kuti ndi bwino ndingowatenga mwina nanenso adzandilira choncho. Pano ndi mkazi wanga wa pa nyumba ndili napana kutaya madzi pa laini. Anakumana bwanji, anali mwana wanga womupeza, zikavula nthawi zina ndi amasangulutsa mayi wake akachoka. Pofikizana kumudotsa pa nyumba kampangira lendi, chilipo chomwe ndinaona mwa iye. Chibwezi chidafumbula mpaka tinathawitsana. Lero ndi mkazi wanga. Funso nkomati, inali bwanji ntchito. Siku lochira litafika mwamwayi adapeza ine. Kuti pa nthawi yonkuti ndikugwira usiku. Monga mwa ntchito yanga yaudotolo namwali namuchengetera bwino lomwe. Ndinayesetsa kuti asachilire kumpeni kapena kufanso kuli kukamwayi. Ndipo zimenezi zidathekadi. Anabwera ndi mituka kudzandithokoza kuti ziko mumandikiza bwino mukhala anzanga. Chibwezi chidambira pompo lero ndi banja la ulemu. Anakumana bwanji, anali mtsikana wanga wa ntchito. Abamusi ndakatola chiwamba magesa kaza ndizakukwatira magesa kaza yaka tasewera kale komabe ndisewera kumapeto. Nice brother Francis Matemba. Kupenta dzala ndi nkhope ali phezo sawakhudza. Ndinangoganiza zomuthamangitsa anga nkutenga wantchitoyo ngati mkazi wanga. Lero wantchitoyo ndipo banja la ulemu. Anakumana bwanji, anali bwana anga mayiwa. Nthawi zinama ndikokera kuchipinda masera omwewa mpaka ndinaberekera mwana. Anakumana bwanji, ntchito zanga zomwezi zauterazi wina anachita kubwera ekha kudzandiputa. Musendayambira kumulinga masayizi sindingawapeza. Kuyesetsa kumutembenuza mbali zonse koma sizinapolekano. Nakanika kuti ndingomulinga ndi maso ndi mmene yamaonekera. Koma tepi ndipo basi zigawo zonse zathupi lake. National way yatheka ndipo ndinamusokera bwino mpaka naye kubwekera. Anayamba kumandipezapeza pamalo ilambuzi kala wadzanjere. Pano tonse tinakhala thupi limodzi. Mkazi yanga adakumana bwanji, wokapepesa maliro a mkazi wa banja linayandika. Kumupepesa bambosidwayo kuti ayiwale mavuto. Anakumana bwanji, kunali kuchipatala panziro kalandira mankhwala otalikitsa moyo. Mbebe ofundo chokera kwa iye ndiomona utsamapiri pachigwa. Pompo tinayamba kucheza kwinako ndikuphulitsa mbalume. Ndinamufunsa kuti zidatheka bwanji kuti upezeke mkachirombo. Anandiyankha momveka bwino kuti mwamuna wake ndi anamupatsa kachirombo. Ndinamufunsira mpaka analola ndipo sadavute kuti tonse nkuti kale mboma. Anakumana bwanji, kunali kulimbe kuchimbudzi cholipira. Mmimba mukatentha suona malo odzithandizira mangoti pola pepukidwe. Mwatsoka chimbudzi cha amuna chinalowa akazi. Mtsikana anandipeza ndili chidyulira nane ndikuphinya matumbo. Mmene mwiya yandawe adatsetseretsa kale sikira atakweza kumtunda. Ndinamuwuza kuti usatuluke nkhanga zaona kale bola chalapakamwa. Chikondi sichiona malo. Tinangokwaniritsa kuti mchilengedwe chisichileletseka. Pano ndi mkazi wanga ndipo ndinamukwatira. Anakumana bwanji, anali mayi wachigwirizano mbusa. Amakonda kubwera ku nyumba wanga kuti ndimuyotse ziwanda. Chiulira linagwa m'mayesero mpaka na inachimwa. Sizinatherepo mpwa. Ndinamukwatira pano ndi mkazi wanga. Anakumana bwanji, awa anali kasitomala wanga wadzipwente. Nango awuza kuti dzikonzeni mayi sinakhale bwino mbuyo mukubwera azibambo. Mzimayi anaseka mwachikhalakhala mvekere nanga inu sinzibambo. Ndinawawuza kuti sindikufuna kuti ulemerero wana onendapo mwa omwe ayi. Chibwezi chidali chomwecho pano ndi mkazi wanga. Anakumana bwanji, anali kasitomala wanga wa CBC. Anakumana bwanji, chinali chibwezi cha mzanga ndinachita kulanda. Chikamu zikankitsa ndi kusatalede wanga ndonetsana wanjira samango khala kujadzo ogenda mwene filimu ndina amene sindingakavutike. Math and guys, math and it. What? Pepani ndakusokonezani tulo. Kumawirira ni banda kuchaku kwa kudzidzimutsani ndidziwa. Chilowereni nyumba isi ndapesepo nthawi yoti inu ndine tibe khonde. Choncho ndinabwino lero. Ndikuongoleni ziwiri zitatu. Ndasala sankhuli kumadya guys, I love you. Oh, 8 views, 8 likes. Ndikamati ndili ndi mbedza. Ndimanena nyumba zonse zale ndizili pansi. Kuti ndikwiye ndikhoza kubalalitsa ale ndinonse muli pano. Ndilibe phwere ndi munthu wa mtudzi. I'm so happy. Zona mungoma ndipemphe pamutu mongala ndiloni. Nkumatsirika nyumba yosati yani. Ndati sipano kwanu majaira.
Papuloti panga pano sipobwera usiku ngati mukupita kudambwe. Kumandilemekeza masiku okhala pano akuchulukire osamangomwaza zinyalala ndi nkhoko pali wamba ndi umve. Muzidya chingwa pokapoka mutaonetsetsa matipatsa zanga nthawi yoyikika. Malamulo anga pano ndi odana ndi zosamba kawiri pa tsiku izi zonunga madzi. Alendo pano ayi asamabwere mwakatsutsu mutidzadzira toilet. Okay, guys, hapa ndikuyambira kwambiri. Malax 9, maisaku serikali abayara si, maisaku serikali abayara si. Okay, maisaku serikali akulidwa kwambiri. Siruko kaya badala chifukwa mphamvu yoyendera lenti kwa nzaka idzaperekedwa kwa iye. Ndineso landilodi wasanje, wodana nkukweza choyimbira, kumaonera mafilimu, izi zikweza biru ya magetsi. Ndili ndi atsikana pano zipatsuwa zokha ndi madana ndi mabachala amasotwani ndikadzakuonetsenisana wa njira. Ndichenjeze pano sipomongopha ndimatende ndizono zawayankhala ndilodi ndimatende. This is my mapera osamangochola simabwera ndi tengo pano. Ndikuduleni pakamala ndilodi. Tambuyipira kukhala lendi nafe tili ndi nyumba kwathu. Mazulo kumauza. Kuzi kubwera nazo kuno kutauni. Diso lanu silikondo nthawi zambiri. Maka anawo akamandilandira chumbo. Kati 21 koma lero lokha ndikusosolani. Bwanji osakonza bafa samachita posamba zikundivula ulemu. Chimbuzi silitsekera godoli. Magwiritse chimodzi nyumba zonsezi. Nkumachita kukhalira pa mzere. Nkazanga samamangiko kumakazinga kuopa ine. Mumaonjeza landilodi kupemba suga mchere ufa ndiwo. Izi zichepe. Siku lina tidzadulana kulendi mukuonjeza. Zoti ndilipiretu miyezi 5 nyumba ya malata adzimbiri. Komanso miyala masanja padengayo. Nditagona lero mungabwese inu. Nyumbazi zona ndi zanu. Penshoni yonse munadzala pamenepa. Koma pano ili m'manja mwanga. Mulibe ufulu omangolowa nokha ife kulibe mfungulo mautenga kuti. Musamalitsekere kachedwa. Timakhala tikuchokera kokasaka zokulipirani mwezi ukatha. Sizona kuti choyimbira chimatha magetsi, koma ndi nthambo za magetsi moyendetsa pasisi. Nkumapititsa nyumba zonsezi. Mita yake yomwe. Izi ndizo ziyatsa nyumba. Ndikukhaliranso panthi mvula ikamabwera, nyumba yanu iyi kumadontha ngati panja. Musamangodziwa kudya mukuonjeza. Kalata yako ndende. Kwanonse abale ndalongo kumudziko. Ndikhulupirira muli bwino. Kupeza mavuto awo kusangaposa kuno kuchere. Ndinachimwira inu komanso ndatukwanitsa mpingo. Ndanyozetsa anzanga ndalilitsa mayi. Maka posapeza phindu mwa inu. Mukanalota mayi kuti mimba ina kuthodetsani ichi. Mphatso yake nkutuluka mbava yomwe ndikuolera mu ndende muno. Ndithu pemphero lanu likanalonjika potsama ya nsiku likukama. Ndipepesepo kugwiritsa ntchito toilet pepalali. Program Ndakatulo special ndaika kulemberani kalata kuno kuchira. Posachera paja munaona ndinaika Ndakatulo ya Robert Ndakatulo ya Sylvester Kalizangoma imene akuti alandiro ditatu akamati alandiro di apapa ndaikaso ya Sylvester Kalizangoma imene ndaika kuna kuti kalata yochokera kundende. Apapa posachera pandika ndikuika Ndakatulo ya maiso aku usilikali so amene mwaipemphaja just watch out. Chikuja njochire kukunkha ngukhadzulira nakuno. Tikaya nyama ndekuti alenda kutsayendera ndende. Kuti ugone motakasuka kuno. Kulinga uli ndi khobiri lomuninka nyapala. Nkhufisa bwesikizi simati yamwe mwachilendo. Simandilize nkafanizira mlandu wanga ochepa kundizuza ine kuno. Ndi milandu yoopsa yomwe akuyenda nayo mumasuka anthu kunjaku. Kuti inu mulione thupi langa lija. Mudzalephera kugwira msozi. Kuno kosazoloweka, kulibe mpumulo usana ndi usiku. Chomwe chimandichititsa manyazi, nkunditsakamulira tsembo ine kuno, mpokhapo podzithandizira muchemba munthu wamkulu ngati ine. Gulu lili ndi. Kumasangulutsa maso na machera akuchima nchikweza. Kuno kundende, moyo wa munthu unatsikira tunje. Milungu ingapo imapyola thupi osalawa madzi. Zowawa zili apo. Ndende yandinyadiritsa.
makapokhala chotengerako moyo Oh, wako guys, thank you so much. Thank you so much. Thank you so ndadziwa much. Thank you mawine so much. Thank you so much. komanso kulemba Ndasa kuti ndike Ndakatulo zochepa unayika dine wampanda komano muchite comment guys, ndi siku lanji limene mukufuna kuti tiziponya iye Ndakatulo. wakukhala nalo lupanga lakuti Ndi siku lanji limene mukufuna kuti tiziponya Ndakatulo. Tizikhala live program, izikhala live, simakhala kuti simakhala chitidwa record ayi, izikhala Ndakatulo live pachina chilichonse. So ndi siku lanji limene mukuganiza kuti likhale program kwambiri na Ndakatulo. So you are free to tell me any day koma khale chigawo cha kumadzulo. So ali sadawiri ku ntchito, ali sadapuma ndi banja lake. zika ndipepese ndinachita waukhala nawo maso ache ngati lawira moto wamtima ukomali wa chilimbitso iye ali woyera ali ndiwoona ali ndi chifundo mtendere ndi chikondi ngakhale ndili muno mujere adzandikumbukira tu ine nandionjola munjatonga ya akutero Masalimo. mkwiyo wachikabudula miyambo 26 verse 5 udzimu yankho opusa mogwirizana n'uchitsiru wake kuti iye asadzione ngati wanzeru ulemu kupatsana mayi koma zafika pasaphirana nkhuku lijankali munamba nkundikhabira nkosathu koma lero khamundimva ntidzi ndikuwuzani chinyanja lero mayi yosakana ndi chingerezi chophochoka paja ine kusukulu ndabwerako chabe so many times ndimangomezera mate zonse kumangozivindika mu mtimamu amusimpo ine appearance mama nyasi m'maso ndiye ineyo ena amanditcha kuti chimbudzi cha amuna chalowa kazi chikabudula beulani ndi dzina langa la mchikuta tubiyanda pete kuti government ndimakanitsitsa kwantu agalu mayi. Thank you so much for comment Dakali Mozi. Thank you so much for comment Dakali Mozi. So you have to know guys. Today I want to hit the nail on your head because the way you are treating me now TV and I'm completely tired. I'm fully exhausted with your body TV. So guys, please like the video, like the video. Ukachita dzimawere kufota ngati patapata zona nkhani dziko khala yakuchipinda basi inde kuchipinda makubwekera azibambo chisembweretu tsile bwerere inu nokha mayi azimayi osewa amuna onse amatha koma samangobweka pa mtetete chonchi kutero ndi kusambula Malawi mayi wachikulire ngati iwe kusanduka chipanda cha moyo chochita kulandizana thupi lako kulisandutsa chizombo cholowanda pinji omwe ukhalira yomweyo umangogendetsayo wamva ine ndine mamuna ndili mpokomera ndipanga kambe bwanji mamuna saguga ngati pesa mamuna wachisena ndi wako ameneyo koma chotudziwa zakangokusiya basa ameneyo kutsirika mwina kudziwa chomwe ine ndikutanthauza kuti zomwe kunyadira iwezo ndithu ndi zomwe zidzaphochole mpambawo bye bye maitembo tidzaonana.